Wel, gydag ysbrydion yn crwydro'r strydoedd ac ambell wrach wrth y drws, mae hi noson Calan Gaeaf eto. Hwyl digon diniwed ydy'r cyfan i lawer heno, ond mae'r gwisgoedd a'r gweithgarwch yn codi ofn ar eraill. Ac yn ôl gwaith ymchwil diweddar, mae yna le i boeni fel y clwn i rwan gan Rhodri Llywelyn. Y dyn gwial ar dan. Mae llosgi delwen arferiad Celtedd i buro'r tir, ond nid paganiad oedd wrthi yn Sain Ffagan. Dyma ben llanw gweithgarwch Calan Gaeaf ar Amgueddfa Werin. Nos Calan Gaeaf yw un o'r 2 ysbrydnos. A'r gred oedd gyda'r Celtiaid, taw dyma oedd noson ola'r flwyddyn. Ac oherwydd bod e'n cwmpo rhwng un flwyddyn a llall, bod e'n noson arbennig iawn. Taith ysbrydion, straeon arswyd, twc o fale hyd yn oed. Mae naws iasoed wedi greu o gwmpas adeiladau hynafol Sain Ffagan yr wythnos hon. Felly hefyd ar draws y wlad, wedi'r cwbl, glywes i gyfeiriad at Gymru ynghynt, nid fel gwlad y gan, ond gwlad y bwgan. Hynlle i rai fydde bod yn y dosbarth dros hanner tymor, ond cynllun chwarae oedd yn Ysgol Treganna heddi, a gwrachod ymhlith eraill yn mynychu. Ti'n gallu mynd trick-or-treating, a mae'n hwyl achos ti'n gallu bwyta lotrin gyda ffrindiau. Chi'n cael gwisgo lan fel unrhyw beth sgeli a ddonio. Dyw pawb serch hynny ddim o'r ddiniwed. Yn ôl ymchwil newydd, tai Cymru o holl dau Pryden sy'n fwyaf tebygol o gael ei difrodi ar noson ola mis Hydref. Ateb awdurdodau Abertawe yw annog plant i alw mond lle mae yna groeso. Mae posteri wedi mynd mas a wedi cael ei ddarparu rownd y strydoedd i gyd. Ac hefyd wedi bod yn siarad i perchnogion siopau yn yr ardal i trio annog nhw i beidio a gwerthu wyau a blawd i plant sydd yn mynd i greu problemau heno. Bydd mwy na ffoster yn croesawu boganod cei conna. Ar gost o 1,000 o bunnau i'r perchenog, mae'r cartre hwn wedi droi yn di-arswyd. Yn yr ardd, cerrig beddi lle bu blodau, digon i godi ofn ar yr ymwelydd mwyaf brawychus. Rhodri Llywelyn oedd yn ceisio codi braw.